In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely d'autre part. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about d'autre part, and the connector d'autre part can be translated into various ways in English, including on the other hand, moreover, furthermore, in addition, and besides. So we will see some examples with d'autre part. J'aime le cinéma. D'autre part, j'aime aussi la littérature. J'aime le cinéma. D'autre part, j'aime aussi la littérature. Il a étudié la biologie. D'autre part, il s'intéresse aussi à l'astronomie. Il a étudié la biologie. D'autre part, il s'intéresse aussi à l'astronomie. Elle adore cuisiner. D'autre part, elle n'aime pas faire la vaisselle. Elle adore cuisiner. D'autre part, elle n'aime pas faire la vaisselle. Le livre était bien écrit. D'autre part, l'intrigue était un peu prévisible. Le livre était bien écrit. D'autre part, l'intrigue était un peu prévisible.